José Zorrilla. A buen juez, mejor testigo. Leído por Moisés de las Heras Fernández. Blog literario Lluvia en el Mar. 1. Entre pardos nubarrones, pasando la blanca luna, con resplandor fugitivo la blanca tierra no alumbra. La brisa con frescas alas juguetona no murmura, y las veletas no giran entre la cruz y la cúpula. Tal vez un pálido rayo la opaca atmósfera cruza y unas en otras las sombras confundidas se dibujan. Las almenas de las torres un momento se columbran como lanzas de soldados apostados en la altura. Reverberan los cristales la trémula llama turbia, y un instante entre las rocas riela la fuente oculta. Los álamos de la vega parecen en espesura de fantasmas apiñados medrosa y gigante turba, y alguna vez desprendida gotea pesada lluvia, que no despierta a quien duerme ni a quien medita importuna. Yace Toledo en el sueño, entre la sombra confusa y el Tajo a sus pies pasando, con pardas ondas la arrulla. El monótono murmullo sonar perdido se escucha, cual si por las hondas calles hirviera del mar la espuma. Qué dulce es dormir en calma cuando a lo lejos susurran los álamos que se mecen, las aguas que se derrumban. Se sueñan bellos fantasmas que el sueño del triste endulzan, y en tanto que sueña el triste, no le aqueja su amargura. Tan en calma y tan sombría como la noche que enluta la esquina en que desemboca una callejuela oculta, se ve de un hombre que aguarda la vigilante figura, y tan a la sombra vela, que entre la sombra se ofusca. Frente por frente a sus ojos, un balcón de poca altura deja escapar por los vidrios la luz que dentro le alumbra. Mas ni en el claro aposento ni en la callejuela obscura, el silencio de la noche rumor sospechosos turba. Pasó así tan largo tiempo que pudiera haberse duda de si es hombre o solamente mentida ilusión nocturna. Pero es hombre, y bien se ve porque con planta segura ganando el centro a la calle, resuelto y audaz, pregunta: ¿quién va? Y a corta distancia, el igual compás se escucha de un caballo que sacude las sonoras herraduras. ¿Quién va? Repite, y cercana, otra voz menos robusta responde: ¡un hidalgo, calle! Y el paso el bruto apresura. ¡Téngase el hidalgo! El hombre replica y la espada empuña. Ved más bien si me haréis calle, repusieron con mesura, que hasta hoy a nadie se tuvo y van de Vargas y Acuña. Pase la cuña y perdone, dijo el mozo en faz de fuga, pues teniéndose el embozo sopla un silbato y se oculta. Paró el jinete a una puerta y con precaución difusa salió una niña al balcón que la llama interior alumbra. ¡Mi padre! Clamó en voz baja, y el viejo en la cerradura metió la llave, pidiendo a sus gentes que le acudan. Un negro, por ambas bridas, tomó la cabalgadura, cerróse detrás la puerta y quedó la calle muda. En esto, desde el balcón, como quien tal acostumbra, un mancebo por las rejas de la calle se asegura. Asió el brazo al que apostado hizo cara a Iván de Acuña y huyeron en el embozo velando la catadura.
José Zorrilla. A buen juez, mejor testigo. Leído por Moisés de las Heras Fernández. Blog literario Lluvia en el Mar. 2. Clara, apacible y serena, pasa la siguiente tarde, y el sol, tocando su ocaso, apaga su luz gigantes. Se ve la imperial Toledo dorada por los remates, como una ciudad de grana coronada de cristales. El Tajo, por entre rocas, sus anchos cimientos lame, dibujando en las arenas las ondas con que las bate. Y la ciudad se retrata en las ondas desiguales como en prendas de que el río tan afanoso las bañe. A lo lejos, en la vega tiende galán por sus márgenes de sus álamos y huertos el pintoresco ropaje, y porque su altiva gala más a los ojos halague, la salpica con escombros de castillos y de alcázares. Un recuerdo es cada piedra, que toda una historia vale. Cada colina, un secreto de príncipes o galanes. Aquí se bañó la hermosa por quien dejó un rey culpable, amor, fama, reino y vida en manos de musulmanes. Allí recibió Galiana a su receloso amante, en esa cuesta que entonces era un plantel de zahares. Allá por aquella torre que hicieron puerta a los árboles, subió el Cid sobre Babieca con su gente y su estandarte. Más lejos se ve al castillo de San Servando, o Cervantes, donde nada se hizo nunca y nada al presente se hace. A este lado está la almena por do sacó vigilante el conde don Peranzules al rey que supo una tarde fingir tan tenaz modorra que político y constante tuvo siempre el brazo quedo las palmas al hora darle. Allí está el circo romano, gran cifra, de un pueblo grande, y aquí la antigua basílica, de bizantinos pilares, que oyó en el primer concilio las palabras de los padres que velaron por la iglesia perseguida o vacilante. La sombra, en este momento, tiende sus turbios cendales por todas esas memorias de las pasadas edades, y del Cambrón a Bisagra, los caminos desiguales, camino a los toledanos hacia las murallas abren. Los labradores se acercan al fuego de sus hogares, cargados con sus aperos, cansados de sus afanes. Los ricos y sedentarios se tornan, con paso grave, calado el ancho sombrero, abrochados los gabanes, y los clérigos y monjes y los prelados y abades, sacudiendo el leve polvo de capelos y sayales. Quédase solo un mancebo de impetuosos ademanes que se pasea ocultando entre la capa el semblante. Los que pasan le contemplan con decisión de evitarle, y él contempla a los que pasan como si alguien aguardase. Los tímidos aceleran los pasos al divisarle, cual temiendo de seguro que les proponga un combate. Y los valientes le miran cual si sintieran dejarle sin que, libres sus estoques, de riña sonora dancen. Una mujer también sola se viene el llano adelante, la luz del rostro escondida en tocas y tafetanes. Mas en lo leve del paso y en lo flexible del talle puede a través de los velos una hermosa adivinarse. Vase derecha al que aguarda y él al encuentro le sale, diciendo cuanto se dicen en las citas los amantes. Mas ella, galanterías dejando severa aparte, así al mancebo interrumpe en voz decisiva y grave. Abreviemos de razones, Diego Martínez. Mi padre, que un hombre ha entrado en su ausencia dentro mi aposento, sabe, y así quien mancha mi honra con la suya me la lave. O dadme mano de esposo, o libre de vos dejadme. Miróla Diego Martínez atentamente un instante, y echando a un lado el embozo repuso palabras tales.
Dentro de un mes, Inés mía, parto a la guerra de Flandes. Al año estaré de vuelta y contigo en los altares. Honra que yo te desluzca, con honra mía se lave. Que por honra vuelven honra, hidalgos que en honra nacen. ¡Júralo!, exclamó la niña. Más que mi palabra vale, no te valdrá un juramento. ¡Vive Dios que estás tenaz! Dalo por jurado y baste. No me basta, que olvidar puedes la palabra en Flandes. ¡Voto a Dios! ¿Qué más pretendes? Que a los pies de aquella imagen lo jures como cristiano, del santo Cristo delante. Vaciló un punto Martínez, mas porfiando que jurase, llevóle Inés hacia el templo, que en medio la vega yace. Enclavado en un madero, en duro y postrero trance, ceñida la sien de espinas, descolorido el semblante, víase allí un crucifijo, teñido de negra sangre, a quien Toledo devota acude hoy en sus azares. Ante sus plantas divinas llegaron ambos amantes, y haciendo Inés que Martínez los sagrados pies tocase, preguntóle: Diego, Diego, ¿juras a tu vuelta desposarme? Contestó el mozo: Sí, juro, sí, juro, sí, juro. Sí. Y ambos del templo se salen. José Zorrilla. A buen juez, mejor testigo. Leído e interpretado por Moisés de las Heras Fernández. Blog literario Lluvia en el Mar. Tercera parte. Pasó un día y otro día. Un mes y otro mes pasó, y un año pasado había, mas de Flandes no volvía Diego, que a Flandes partió. Lloraba la bella Inés, su vuelta aguardando en vano. Oraba un mes y otro mes del crucifijo a los pies, dopuso el galán su mano. Todas las tardes venía después de transpuesto el sol, y a Dios llorando pedía la vuelta del español, y el español no volvía. Y siempre al anochecer, sin dueña y sin escudero, en un manto, una mujer, el campo salía a ver, al alto del miradero. ¡Ay, del triste que consume su existencia en esperar! ¡Ay, del triste que presume que el duelo con que él se abrume al ausente ha de pesar! La esperanza es de los cielos precioso y funesto don, pues los amantes desvelos cambian la esperanza en celos que abrasan el corazón. Si es cierto lo que se espera, es un consuelo en verdad, pero siendo una quimera, en tan frágil realidad quien espera, desespera. Así Inés desesperaba sin acabar de esperar, y su tez se marchitaba y su llanto se secaba para volver a brotar. En vano a su confesor pidió remedio o consejo para aliviar su dolor, que mal se cura el amor con las palabras de un viejo. En vano a Iván acudía llorosa y desconsolada. El padre no respondía, que la lengua le tenía su propia deshonra atada. Y ambos maldicen su estrella, callando el padre severo y suspirando la bella, porque nació mujer ella y el viejo nació altanero.
2 años al fin pasaron, en esperar y gemir, y las guerras acabaron, y los de Flandes tornaron a sus tierras a vivir. Pasó un día, y otro día, un mes y otro mes pasó, y el tercer año corría. Diego a Flandes se partió, mas de Flandes no volvía. Era una tarde serena. Doraba el sol de occidente del Tajo la vega amena, y apoyada en una almena miraba Inés la corriente. Iban las tranquilas olas las riberas azotando bajo las murallas solas, musgo, espigas y amapolas, ligeramente doblando. Algún olmo que escondido creció entre la hierba blanda, sobre las aguas tendido se reflejaba perdido en su cristalina banda. Y algún ruiseñor, colgado entre su fresca espesura, daba al aire embalsamado su cántico regalado desde la enramada oscura. Y algún pez con 100 colores tornasolada la escama saltaba a besar las flores que exhalan gratos olores a las puntas de una rama. Y allá en el trémulo fondo el torreón se dibuja como el contorno redondo del hueco sonrío y hondo que habita nocturna bruja. Así la niña lloraba el rigor de su fortuna. Y así la tarde pasaba y al horizonte trepaba la consoladora luna. A lo lejos, por el llano, en confuso remolino vio de hombres tropel lejano que en pardo polvo liviano dejan envuelto el camino. Bajó Inés del torreón y llegando recelosa a las puertas del Cambrón sintió latir, zozobrosa, más inquieto el corazón. Tan galán como altanero dejó ver la escasa luz, por bajo el arco primero, un hidalgo caballero en un caballo andaluz. Jubón negro acuchillado, banda azul, lazo en la hombrera, y sin pluma, al diestro lado, el sombrero derribado tocando con la gorguera. Bombacho gris guarnecido, bota de ante, espuela de oro, hierro al cinto suspendido y a una cadena prendido, agudo cuchillo moro. Vienen tras este jinete, sobre potros jerezanos, de lanceros hasta 7, y en adarga y coselete, 10 peones castellanos. Asióse a su estribo Inés gritando, «¡Diego, eres tú!». Y él, viéndola de través, dijo, «Voto a Belcebú, que no me acuerdo quién es». Dio la triste un alarido, tal respuesta al escuchar, y a poco perdió el sentido, sin que más voz ni gemido volviera en tierra a exhalar. Frunciendo ambas a 2 cejas, encomendóle a su gente diciendo, «Malditas viejas, que a las mozas malamente enloquecen con consejas». Y aplicando el capitán a su potro las espuelas, el rostro a Toledo dan, y a trote, cruzando van las oscuras callejuelas. José Zorrilla. A buen juez, mejor testigo. Leído e interpretado por Moisés de las Heras Fernández. Blog literario Lluvia en el Mar. 4. Así por sus altos fines dispone y permite el cielo que puedan mudar al hombre fortuna, poder y tiempo.
A Flandes partió Martínez de soldado aventurero, y por su suerte y hazañas allí capitán le hicieron. Según alzaba en honores, alzábase en pensamientos, y tanto ayudó en la guerra con su valor y altos hechos, que el mismo rey, a su vuelta, le armó en Madrid caballero, tomándole a su servicio por capitán de lanceros. Y otro no fue que Martínez, quien a poco entró en Toledo tan orgulloso y ufano, cual salió humilde y pequeño. Ni es otro a quien se dirige cobrado el conocimiento la amorosa Inés de Vargas, que vive por él muriendo. Mas él, que olvidando todo olvidó su nombre mesmo, puesto que Diego Martínez es el capitán don Diego, ni se ablanda a sus caricias, ni cura de sus lamentos, diciendo que son locuras de gente de poco seso. Que ni él prometió casarse, ni pensó jamás en ello. Tanto mudan a los hombres fortuna, poder y tiempo. En vano porfiaba Inés con amenazas y ruegos, cuanto más ella importuna, está Martínez severo. Abrazada a sus rodillas, enmarañado el cabello, la hermosa niña lloraba posternada por el suelo. Mas todo empeño es inútil, porque el capitán don Diego no ha de ser Diego Martínez, como lo era en otro tiempo. Y así, llamando a su gente, de amor y piedad ajeno, mandóles que a Inés llevaran de grado o de valimiento. Mas ella, antes que la asieran, cesando un punto su duelo, así habló, el rostro lloroso hacia Martínez volviendo. Contigo se fue mi honra, conmigo tu juramento, pues buenas prendas son ambas, en buen fiel las posaremos. Y la faz descolorida en la mantilla envolviendo, a pasos desatentados, salióse del aposento. José Zorrilla. A buen juez, mejor testigo. Leído e interpretado por Moisés de las Heras Fernández, blog literario Lluvia en el Mar. 5. Era entonces de Toledo, por el rey, gobernador el justiciero y valiente don Pedro Ruiz de Alarcón. Muchos años por su patria el buen viejo peleó. Cercenado tiene un brazo, más entero el corazón. La mesa tiene delante, los jueces en derredor, los corchetes a la puerta y en la derecha el bastón. Está como presidente del Tribunal Superior, entre un dosel y una alfombra, reclinado en el sillón, escuchando con paciencia la casi asmática voz con que un tétrico escribano solfea una apelación. Los asistentes bostezan al murmullo arrullador. Los jueces medio dormidos hacen pliegues al ropón. Los escribanos repasan sus pergaminos al sol. Los corchetes a una moza guiñan en un corredor y abajo, en Zocodover, gritan en discorde son los que en el mercado venden lo vendido y el valor. Una mujer en tal punto, en faz de grande aflicción, rojos de llorar los ojos, ronca de gemir la voz, suelto el cabello y el manto, tomó plaza en el salón, diciendo a gritos, «¡Justicia, jueces, justicia, señor!» Y a los pies se arroja humilde de don Pedro de Alarcón, en tanto que los curiosos se agitan alrededor. Alzóle cortés don Pedro, calmando la confusión, y el tumultuoso murmullo que esta escena ocasionó, diciendo, «Mujer, ¿qué quieres?» «Quiero justicia, señor». «¿De qué?» «De una prenda hurtada». «¿Qué prenda?» «Mi corazón». ¿Tú le diste? Le presté. ¿Y no te la han devuelto? No. ¿Tienes testigos? Ninguno.
¿Y promesa? Sí, por Dios, que al partirse de Toledo un juramento empeñó. ¿Quién es él? Diego Martínez. ¿Noble? Y capitán, señor. Presentadme al capitán, que cumplirá si juró. Quedó en silencio la sala y a poco en el corredor se oyó de botas y espuelas el acompasado son. Un portero, levantando el tapiz en alta voz, dijo: «¡El capitán don Diego!». Y entró luego en el salón Diego Martínez, los ojos llenos de orgullo y furor. «¿Sois el capitán don Diego?», díjolo don Pedro. «¿Vos?», contestó altivo y sereno Diego Martínez. «Yo soy». «¿Conocéis a esta muchacha?». «A 3 años, salvo error». «¿Hicistela juramento de ser su marido?». «No». «¿Juráis no haberlo jurado?». «Sí, juro». «Pues id con Dios». «Miente», clamó Inés llorando de despecho y de rubor. «Mujer, piensa lo que dices». «Digo que miente, juró». «¿Tienes testigos?». «Ninguno». «Capitán, idos con Dios y dispensad que acusado dudara de vuestro honor». Tornó Martínez la espalda con brusca satisfacción e Inés, que le vio partirse, resuelta y firme, gritó: «¡Llamadle! ¡Tengo un testigo! ¡Llamadle otra vez, señor!». Volvió el capitán don Diego, sentóse Ruiz de Alarcón, la multitud aquietóse y la de Vargas siguió: «Tengo un testigo a quien nunca faltó verdad ni razón». «¿Quién?». «Un hombre que de lejos nuestras palabras oyó, mirándonos desde arriba». «¿Estaba en algún balcón?». «No, que estaba en un suplicio donde ha tiempo que expiró». «¿Luego es muerto?». «No, que vive». «Estáis loca, vive Dios. ¿Quién fue?». «El Cristo de la Vega, a cuya faz perjuró». Pusiéronse en pie los jueces al nombre del Redentor, escuchando con asombro tan excelsa apelación. Reinó un profundo silencio de sorpresa y de pavor, y Diego bajó los ojos de vergüenza y confusión. Un instante con los jueces don Pedro en secreto habló, y levantóse diciendo con respetuosa voz: «La ley es ley para todos, tu testigo es el mejor, mas para tales testigos no hay más tribunal que Dios. Haremos lo que sepamos. Escribano, al caer el sol, al Cristo que está en la Vega, tomaréis declaración». José Zorrilla. A buen juez, mejor testigo. Leído e interpretado por Moisés de las Heras Fernández. Blog literario Lluvia en el Mar. Sexta parte. Es una tarde serena, cuya luz tornasolada del purpurino horizonte blandamente se derrama. Plácido aroma las flores, sus hojas plegando exhalan, y el céfiro entre perfumes mece las trémulas alas. Brillan abajo en el valle, con suave rumor, las aguas, y las aves de la orilla, despidiendo al día, cantan. Allá por el miradero, por el cambrón y bisagra, confuso tropel de gente del Tajo a la Vega baja. Vienen delante don Pedro de Alarcón, Iván de Vargas, su hija Inés, los escribanos, los corchetes y los guardias. Y detrás, monjes, hidalgos, mozas, chicos y canalla.
otra turba de curiosos en la vega les aguarda, cada cual comentando el caso según le cuadra. Entre ellos está Martínez en apostura bizarra, calzadas espuelas de oro, balona de encaje blanca, bigote a la borgoñesa, melena desmelenada, el sombrero guarnecido con cuatro lazos de plata, un pie delante del otro y el puño en el de la espada. Los plebeyos de reojo le miran de entre las capas, los chicos al uniforme y las mozas a la cara. Llegado el gobernador y gente que le acompaña, entraron todos al claustro que iglesia y patio separa. Encendieron ante el Cristo cuatro cirios y una lámpara, y de hinojos un momento oraron allí en voz baja. Está el Cristo de la Vega, la cruz en tierra posada, los pies alzados del suelo, poco menos de una vara. Hacia la severa imagen, un notario se adelanta, de modo que con el rostro al pecho santo llegaba. A un lado tiene a Martínez, al otro a Inés de Vargas. Detrás el gobernador con sus jueces y sus guardias. Después de leer dos veces la acusación entablada, el notario a Jesucristo así demandó en voz alta. Jesús, hijo de María, ante nos esta mañana citado como testigo por boca de Inés de Vargas. ¿Juráis ser cierto que un día a vuestras plantas divina juró a Inés Diego Martínez por su mujer desposarla? Asida a un brazo desnudo, una mano atarazada vino a posar en los autos la seca y hendida palma. Y allá, en los aires, sí, juro, clamó una voz más que humana, alzó la turba medrosa la vista a la imagen santa, los labios tenía abiertos y una mano desclavada. Conclusión. Las vanidades del mundo. Renunció allí mismo Inés, y espantado de sí propio, Diego Martínez también. Los escribanos, temblando, dieron de esta escena fe, firmando como testigos cuantos hubieron poder. Fundóse un aniversario y una capilla con él, y don Pedro de Alarcón el altar ordenó hacer, donde hasta el tiempo que corre, y en cada año una vez, con la mano desclavada, el crucifijo se ve.